kagulog sa akin. Aba, ano gagawin ko? Dandyan! Anuhin ma! Aba? Drive. Yeah! Hoy! Oo, hindi. Liliko tayo. Ah! Eh, dun pa eh! Oh, meron pa. Gay! Pwede? Oo! Si Madam! Hindi na tayo pwede. Turn. Yan guys. Ninakatayo pa ito. Para ka lang nagda-drive kita, Mildred. Maganda na tayo. Hindi, dun pa. One. Concentrate. Hintay niyo dito. Baka mabangga natin yung bata. Ha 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 ha